أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا النبي المصطفى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадар, вай Ӏамийначух вайна пайда барра. Кхуза догӀуш вай мел баьккхина болуш болу ког а, кханлерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. Вай хӀара жайна доьшуш 15-гӀа аят тӀе кхаьчча, доӀа ду хӀара, Къуръан тӀера аяташ ду. ХӀара сурат Аъраф бохуш долуш, иза сурат тӀера аят ду хӀара. ХӀоккхахь вайга деха боху Дала. Муха боху хьуна аьлча: «ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين». Доцца доӀа ду. «ربنا», хӀай тхан Дела, «لا تجعلنا مع القوم الظالمين», зулам деш болуш болу къомаца тхо ма дехьа, аьлла, АллахӀ Деле деха боху вайга. ХӀара доӀа хьан деш доӀа ду уггар хьалха? هذه دعوة أصحاب الأعراف. Аъраф жоьжахатин ялсаманин юкъахь йолуш йолу меттиг ю. Диканаш, вонаш цхьатерра долуш болуш болу нехан меттиг ю иза. Иза жоьжахатехь болчу ахӀлан Ӏазап шайна гича, иза Ӏазапах ларбала лууш, иза зуламах царна тхо ма дехьа аьлла, цара доьхуш долу, АллахӀ Деле доьхуш долу хӀума ду иза, Деле цара деш долу доӀа ду иза. أعراف موضع بين الجنة والنار, ялсаманин, жоьжахатин юкъахь ю иза. وليس هو موضع استقرار боху хӀокхо, адам даимана цигахь хир долуш меттиг яц иза. И ялсамане воьдург ялсамане вахийтина, жоьжахате воьдург жоьжахате вахийтина. Цул тӀаьхьа иза Аърафехь берш ша берриге, иншааллахӀ, ялсамане бахийтинчул тӀаьхьа, иза меттехь кхин цхьа а хир волуш вац. И мавдиӀ истикърар яц-кх иза. Амма ялсамане даимана вай чохь хир долу меттиг ю, Дала цу чохь дойла вай, жоьжахате даимана адам чохь хир долуш йолу меттиг ю, Дала иза жоьжахатех лардойла вай. وإنما هو موضع أناس تساوت حسناتهم وسيئاتهم ويمكثون فيه مدة كما يشاء الله ثم يدخلون الجنة. Ай, цигахь йоккхуш йолу хан хӀоккхара Ӏийр бу уьш аьлла белгал ца яьккхина вайна, АллахӀ Далла луъучу кепара Ӏийр бу уьш, иза лууш йолуш йолу хен чохь Ӏийр бу уьш, цул тӀаьхьа ялсамане чу гӀур бу уьш. Дала ялсаман ахӀланах дойла кхо юха. Амма хьикмат цигахь долуш долу, цуьнан само яйтина вайга АллахӀ Дала. ХӀара аят дерриге вай дешча: وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. Айя, иза жоьжахатехь болчу вер ахӀлан цигахь долуш долу Ӏазап шайна гиначул тӀаьхьа, тӀаккха олуш ду цара иза: «ربنا لا تجعلنا», хӀай тхан Дела, тхо ма дехьа иза зуламхошца ай. وإذا صرفت أبصار أصحاب الأعراف حيال وجوه أصحاب النار رأوا منظرا شنيعا في تشويه الله تعالى لهم. Ай, иза жоьжахати чохь йолуш йолу, церан АллахӀ Дала царна деш долуш долу Ӏазап, гӀо сурт шайна гиначул тӀаьхьа, وهولا فظيعا, чӀогӀа кхераме хӀума шайна гиначул тӀаьхьа, уьш болуш болу хьал, فتضرعوا إلى الله ألا يصيبهم ما أصابهم, и царна хилларг шайна ма хилийта аьлла доьхуш бу уьш. ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. سألوا الله تعالى أن يعيذهم من سوء حال الظالمين في النار. ХӀара доӀа иза меттехь, иза Аърафехь деш далахь, хӀара вайна дуьнен чохь, эхартехь вай иза зуламхошца ма хила аьлла, деха дезаш доӀа ду хӀара. ХӀоккхахь иза зуламхошийн боьрза меттиг, церан гӀо долуш долу хьелах ларде ахьа аьлла доьхуш бу уьш, وهذا يدل على شدة العذاب المحيط بهم. И цара и дехаро гойту вайна, иза жоьжахати тӀехь болчеран Ӏазап чӀогӀа Ӏазап хилар. والعياذ بالله, Дала лардойла вай. وفي وصفهم بالظلم الظالمين, царах алар боху цо, دون ما هم عليه حينئذ من العذاب وسوء الحال الذي هو الموجب للدعاء، إشعار بأن المحظور عندهم ليس نفي العذاب فقط. ХӀокху меттехь цара доьхучу хенахь, и шайна Ӏазап хуьлучара царна тхо ма де ахь ца аьлла цара. Делахь а, иза Ӏазапе хьо вуьгур волуш долуш долу хӀума дуй, иза зулам ду-кх. Иза зуламхошна царна ма де аьлла цара боху. ТӀаккха цо хӀун гойту вайна, хӀокху дуьнен чохь вай долчу хенахь, вай дан дезаш доӀа ду иза, хӀунда аьлча цигахь уже вай хӀокху дуьнен чохь мел йина йолуш йолу Ӏамал цигахь бекхам бан хир болуш бу вайна, дика динехь диканца, вон динехь вонца. Цундела хӀокху дуьненахь долуш долу зуламах лардала деза вай. И зулам дечуьнга вай ала йиш йолуш елахь, ма де ала деза вай. وسوء الحال الذي هو الموجب للدعاء إشعار بأن المحظور عندهم ليس نفي العذاب فقط، بل مع ما يوجبه ويؤدي إليه من الظلم، دلالة على سوء هذا الوصف المهين. ТӀаккха цул совнах цо хӀун гойту? И зуламхошах ма де аьлла вай дехаро, и жоьжахати тӀехь болчеран хьал дика ца хилар тӀе нисдо вай цо боху. ولما كان الله تعالى قد قضى أن أصحاب الأعراف سيدخلون الجنة جعل الطمع والرجاء في قلوبهم. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала ша кхел йинчул тӀаьхьа боху цо, иза АӀрафехь болуш болу нах ялсамане гӀур бу аьлла, и чу баха лаар церан дегнаш чу тесира-кх боху АллахӀ Дала, шега бирзина цаьрга дехийтархьама. أن يجيرهم من النار, и жоьжахатех уьш ларбархьама, иза АллахӀ Делан къинхетам бу. ولا يجعلهم مع القوم الظالمين في ألسنتهم، والدعاء مع الرجاء والطمع لا تختلف عند الإجابة. Хьо цхьа хӀумане сатуьйсуш волуш ахь дина долуш долу доӀа, хӀунда аьлча вайна ма хаъара шена жоп дала герга ду иза боху. فالمؤمن, муъмин стаг, ينبغي له أن يلازم سؤال الله تعالى ألا يجعله مع القوم الظالمين في الدنيا ولا في الآخرة. Муъмин стеган болх бу, хӀокху дуьнен чохь ша мел ву, АллахӀ Деле деха деза цо, и зуламхошах ларвалар, дуьненахь а, эхартахь а. فينبغي له أن يفارقهم ولا يجاورهم في الدنيا, дуьненахь ша волчу хенахь царна генахь хилар дий, حتى لا يحوطه من العذاب ما يحوطهم, царна хуьлуш долу Ӏазап хьайна ца хилийтархьама, хӀунда аьлча АллахӀ Дала кхечу аятехь боху: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة боху. Цхьамма зулам дича, и зулам, цуьнан Ӏазап нагахь санна АллахӀ Дала, фитна, фитна хӀун ду? Фитна хьо зер ду. Хьо муха зехь, Ӏазапца зоьлу хьо. Нагахь санна цхьа Ӏазап хила хьо зуьйш волахь, и зулам динчарна ца хуьлуш и Ӏазап массарна цхьаьна цхьатерра хир ду хьуна боху цо. Масалан, со тахана зулам деш волахь, Дала лардойла вай цунах, суна хила Ӏийр дац иза, суна уллехь мелла дика волуш волу, нийсо еш волуш волу до Рамзанина а хила тарло иза. Цундела иза фитнах ларло боху. Вай болх бу, вай ларделла ца Ӏаш, вайна гондахь берш а иза хӀуманах ларбан беза вай. Вай ала йиш йолчаьрга ала деза вай, диканиг дӀааларрий, вониг ма де аларрий. وحتى لا يكون معهم في الآخرة, эхартахь цаьрца ца хилархьама, и дан дезаш ду вай боху. تضمنت هذه الدعوة جملا من الفوائد, пайданаш хӀун бу хӀокху доӀан тӀехь болуш болла. ينبغي للعبد أن يجتنب كل ما يؤدي والعياذ بالله إلى سوء المآل والحال إلى جهنم. Ай, хьо жоьжахати цхьа гӀо, хьайна цхьа чаккхе дика хир йоцуш йолуш йолу хьо метте вуьгур волуш долу массо а хӀуманах хӀокху дуьнен чохь вай лардала дезаш хилар гойту кхо вайна боху. ينبغي الإكثار من هذه الدعوة المهمة, хӀара санна долуш долу хӀара Къуръан тӀера хӀара доӀанаш дукха деш хила деза вай боху. АллахӀ Делега вай иза гӀо хӀумах лардар доьхуш ма дай хӀокху доӀангахь, иштта вай и деха деза боху. أهمية الدعاء, и доӀа дарра коьрта хиларра, فلا غنى للخلائق عنه حتى في الدار الآخرة. Эхартахь вай далахь, и доӀа дечуьра вай доӀане хьашт хилар гойту-кх боху. АӀрафехь бу уьш, эхартахь бу уьш, дуьнен чуьра арабевлла уьш, кешнаш чуьра гӀиттина бу уьш, хӀетте а иза АллахӀ Деле деха хьашт бу уьш. Цундела хӀокху дуьнен чохь вай долчу хенахь, хьала вахьа ду вай Деле деха хьашт, цигахь ду-кх вай Деле деха хьашт боху цо. دلت هذه الدعوة على المبالغة في سؤال الله تعالى مجانبة الظالمين. МубалагӀа, хӀун цу меттехь АллахӀ Дала олучу хенахь муха аьлла боху: «ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين», аьлла, «من القوم الظالمين» ца аьлла боху. «Мин» со царах ма ве бохург ду, «маӀа» бохург со церцани ма ве бохург ду. Со церцани ма ве бохуш вай доьхуш далахь, царах ма ве бохуш дерг, хьала вахьа ма дай цу юкъахь бохург ду иза. Хьан и доӀа кӀорге маьӀна хилар гойту-кх боху, и «маӀа» циге даладар. «مع الظالمين», со зуламхошцани ма ве ахь боху цо. «من الظالمين» вай аьллехьара, со зуламхошах ма ве ахь бохург дара иза. АллахӀ Дала лардойла вай и зуламах. Цул тӀаьхьа догӀуш долуш долу доӀа вай деша кхуьур дац, иза, иншааллахӀ, юха вай гулделлачу хенахь доьшур ду вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.